Aṅguttaranikāya Catukkanipāta Pāḷi Āpannakavagga အမှတ်စဉ် 9 Vanijja Sutta. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho āyasmā Sārīputto yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Sārīputto bhagavantaṃ etadavoca: Ko nu kho bhante hetu, ko paccayo, yena medakissassa tādisaṃ vanijjā payuttā sethagāminī hoti? Ko pana bhante hetu, ko paccayo, yena medakissassa tādisaṃ vanijjā payuttā na yathādhipāyā hoti? Ko nu kho bhante hetu, ko paccayo, yena medakissassa tādisaṃ vanijjā payuttā yathādhipāyā hoti? Ko pana bhante hetu, ko paccayo, yena medakissassa tādisaṃ vanijjā payuttā parādhipāyā hotīti? Idha Sārīputta ekesu samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti, taṃ na deti. So ce sato suto itthattāṃ āgacchati, so yaññadeva vanijjaṃ payojeti, tasā hoti sethagāminī. Idha pana Sārīputta ekesu samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti, taṃ na yathādhipāyaṃ deti. So ce sato suto itthattāṃ āgacchati, so yaññadeva vanijjaṃ payojeti, tasā na hoti yathādhipāyā. Idha pana Sārīputta ekesu samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti, taṃ yathādhipāyaṃ deti. So ce sato suto itthattāṃ āgacchati, so yaññadeva vanijjaṃ payojeti, tasā hoti yathādhipāyā. Idha Sārīputta ekesu samaṇaṃ vā brāhmaṇaṃ vā upasaṅkamitvā pavāreti: Vadatu bhante paccayenāti. So yena pavāreti, taṃ parādhipāyaṃ deti. So ce sato suto itthattāṃ āgacchati, so yaññadeva vanijjaṃ payojeti, tasā hoti parādhipāyā. Ayaṃ kho Sārīputta hetu, ayaṃ paccayo, yena medakissassa tādisaṃ vanijjā payuttā sethagāminī hoti. Ayaṃ pana Sārīputta hetu, ayaṃ paccayo, yena medakissassa tādisaṃ vanijjā payuttā na yathādhipāyā hoti. Ayaṃ kho pana Sārīputta hetu, ayaṃ paccayo, yena medakissassa tādisaṃ vanijjā payuttā yathādhipāyā hoti. Ayaṃ pana Sārīputta hetu, ayaṃ paccayo, yena medakissassa tādisaṃ vanijjā payuttā parādhipāyā hotīti. Navamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. အမှတ်စဉ် 10 Kamboja Sutta. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Kosambiyaṃ viharati Gotiṭṭhārāme. Atha kho āyasmā ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā ānando bhagavantaṃ etadavoca: Ko nu kho bhante hetu, ko paccayo, yena mātugāmo neva sabbāyaṃ nisīdati, na kammantaṃ payojeti, na kambhojaṃ gacchatīti? Ko dano ānanda mātugāmo, iṃsukī ānanda mātugāmo, miccharī ānanda mātugāmo, dubbañño ānanda mātugāmo. Ayaṃ kho ānanda hetu, ayaṃ paccayo, yena mātugāmo neva sabbāyaṃ nisīdati, na kammantaṃ payojeti, na kambhojaṃ gacchatīti. Dasamaṃ. Apaṇṇakavaggo tatiyo. Satuddhānaṃ. Padhānaṃ diṭṭhisappurisavatthukā dve ca honti aṅgāni. Kusinārā acintiyā dakkhiṇā ca vanijjā kambojanti. Sādhu, sādhu, sādhu.